jawat bankuni rok phaimani tei bejorani watiro wama baino belekeno deramungo klainani nangai tongka hastini hukbar klainai rok abo hai jora rogobo hastini hukbar bedengni phasingtei hukbarni samung klainai rok no rohoribo deramungo klaimani cheri nekolma bai boni deramungo klaimani mari rok runani bagibo sanlaimu সারা ভারত কৃষক সভা ত্রিপুরা হাস্টে কমিটি আবনি লগিও ন হাস্টিনি হুকবার মথানি বিসিংতিব বনি দাল বিদাল দেরামুগো ক্লাই তংমানি লগিও ন হুকবার ক্লাইনে রংনি লগিও তঙ্গু চুবা বুংরনানি বাগৈব কবক মুরখা হাস্টিনি হুকবার মথারংনি বিসিংতিব নাইকল জাগै তংমানি আবরক বরং নুগৈ তংখা সালতাম নমুরক ওয়াতেরক ফাই তংমানি বাগৈनो বেলেखेनो देराजाक ताबो hukbar khlainai rungni thaibo aboni bisingo nukjagui tongmani khetoni maini siming chengui dal bidal mikhitung thaikethung rogobo deramungo klaimani mairok ramani jora rogo rai tongphano baksa nokrogo tisaimaniakho abhai jora rogo se obhai boroni tola rogo tuirok klai tongkhangke ai mairok tei mikhitung rok sogui thangnai alukno khobui dal bidal mikhitung thaikethungbo obhaini jora rogobo phai tongmani watirokni bagibo tabuk dal bidal mikhitingbo kainani bagibo nukjagya belekeno deramungo klaikha aboni bagino rabani butei thumna rokbo ksaui thangka abhai jora rogobo hapani phasingtei hukbar khlainai rong phasingo mungsabo naikol murok rei abonoteibo nukjagui tongmani hukbar khlainai rong bising rogobo pone az naikol muron bisingteibo krityak sobani nahar murok phunukmani abonoteibo hasteni kৃষক সভানি সানলাইমুং রুজাকা হাস্টে হাপাং হবার খ্লাইনানি সামুং খ্লাইনাই রকনো বরনি সামুং খ্লাই থै বেदेखनि रहरै बगनि देरामुं रकनि मारि क्लुक मारक बुसुक जरातै देरामुंगो क्लाइखा नायनानि बागै सेबना हारतों aboni logino hastini hukbar motharoni phaisingtei sajaka a deramungo klainai hukbaroni logio tongoi chuba mungrunani bagibo kokrok sajakna ningthung tei borokbo boni logio chuba mungrunani kok saka bio report channel dinra।